Ahanba makadamiral gi Mingsel YouTube channel asigi maikaidagi mayamu bikas NBS na ikong no na taram noksel mayangi mafamdo kudol tamchana bagidamakta nga sisu anauba full horror story makhag pudo na luxury Wari asigi mamingdi EMUNGDA MISOU Ingliba madilay kidraba kanaga sumari layna sati pum na makwakaw na mapungpa na sagasya dun isabani Soy kilan kiba kaya yauraklabasu mayam na ngakpigani hauksik amuktami na rasi EMUNGDA MISOU Ima tamo si aingonda kanabasum hawe ay nasaurakla dinya kaya natay sazaroy nang nasani pase haydanat hadoy saw na tuglakli EMUNGDA gi Mama sanana Ibungo nang susap hekmana ba ni angang siga sa hina nambu ponaraklakan sida Hausik tada angang saga na rin ni ha. Nung sila ba na loire ko, noy na chinanaw ani siya. Hayda na sayrakli mama na matyahan ibo. Punsi ba na? Kay noy ma, kulak pa kay mani kay saw ni ngay lagi. Hayda na amok kasupagi tawrakli. Tadoy na. Ima! Hayda na kanglaw-law rai. Mama sanana. Ibo nga, hayda na amok lawi. Matyahan ipada. Mama na lawrak pa ne matyal nupi. Sawi hensilak paga. Punsi ba din nga izabi tukto na hautada na siyenti? Tado'y sumabong mutanaki. Makoy anigi matawdo da mama ibe manataway tananok siya hui. Razya na madi sana anigi mitki manini matya anisi. Maparazyan lang payda ayam ba matamda laydo na siyal tali. Yam na nung ay ba magnatrabasyo awat apadi laytana. Nung sisana na ing nasik na panchay. Punsi ba say kontra matoy kontrain toy surak laba yak lauba pakangni. Awat palayte nupa amaoy bagi piba murti sumna ning tisay. Lay sabi kayagi ngaw na fam ni mahagasi. Matsa nupit hadoy su masak mataw lamiyawi. Pakang kayagi tamoy huribi ni mahagso. Ado bumamama pa mabung na kienalu na taw sabana angangom layri. Sahi kun mga sura ba si Pauwa. Laykay miyam na sut adoy na kesina ba si nung si hayda na nung si na susonay. Maghoy gi awon kula sida punsi ba bu yam na nung si jabi langlen kaw binupiya masulay ramni. Nung si ingitoy na di pisay mahak na punsi ba da. Ado bu nupado na di toy na karisuk kanjan di isam-sam na adum kanjay. Nong mapunsi ba na, fisu balay kaya pukri at jawba da tuglak pa da, langlen su ising sok palaki. Magtaway na, punsi ba sat kiba uba da gilagli ba ni. Langlen na, ta punsi ba, hayda na maning lom da gikawrakli. Punsi ba sumamay fatlay turak to na. Langlen, nang oira, ising sok palakli ro, hayda na hangli. Langlen na, hoy, ta punsi ba di pisuram li ro. Ay subayaw bigi, pido yamalli, hayda na pamtarakli. Punsi ba na, yara ni langlen, ay adum susaragi. Nang ising soktaw do, soklagadum kajakro. Mina uraga na wakala na amuk hanakini. Hayda na, langlen na sing toklura ba pising do, amuk sing sili. Langlen su punsi ba gimong hada ba matawdo da, ikaiboy. Hoy, ta punsi ba na yam suhaning drabanina niya, subira roy. Hayram do na, ising fat sok do na, saning da punsi ba da han do na yang lamlagat chat kirami. Ima, tamo na hayeng tang na bukol da na, yung sabayaw ba chat ni haydo, ta kambo hoy ka chalan kinuba, ay itantale ho ba yam tali. Mana tabag sudra di ay koy siya, sara hela doy gi type ta. Hayra do na, salaning da bagi pom tok do na, mama da hayri, tadoy na. Nung tigi ka na zarabasu, mabung budi yam na nung sizay. Mama sanana. Ihey satoy. Nang sidi onto ida. Nabung na tabag sudra di sara hela ni haybagin na tenya. Nupa mo oira di loay na haizin ba pay niya. Loay na kanaga daw riba niya. Yung da sumlay do'y saruk marupsing pulagat sat pa daw. Lauksing mahay oy daw riba niya. Imanahe na salaning di. Nupa hay sidi panjaw po ka da ba ni? Tonahan ba yaban na tinimagi bihama? Tadoy na. As yare, imagi wari kong sangbido na tanda tahuro. Haydo na, EMUNGDA pomli sangki. Mana hay ba yabi di hay bagi matagom na.
Mama sanana tahurisi engoni masa haidana sonduna noksawi mathangi numitni punsiba chatnabagidamakta sem saba loiraduna matawsing lakpa ngaiba oina mama machanga wari watai tauri khulakpi macha yumgi thabak tawragane yam lemne leiramu khulakpa macha amagi mathau tawraga ko haidana machan bu laknari thadoi sunga sidi kari su saurakti nokphet tum tausai mama na ibunga phaja phajana chatlu thabak tawbadasu seksiluko punsibana hoima imagi sanga suinthi inthina leiramu babasu nongmanini sida laani haidaina itaw loidribro salasilao haidana thongal-dagi mataw khamba pari amadi thoibana kaurak-lami au loire thoglak-lagi haidana pakhum pithuna mama machanda chatlukhige hairamduna chatkirami makhoi mari wari sana-sanaduna sangari tonglaga lakpaduna thangnaba khul thabak sufamdo yauraduna punna changlak-lami saramliba yumdo ubada parina yam chauna saini yumsida onthokna phajareda sida haidana mataw ahumda hairi khambana aoiba sigi yumsida leijaba phangadina sangna sarga kabaga chap manaranibo haidana matil taba makai yumdubu yengduna laikri magi matawdu ubada thoibana yumsigi minai oiro adu oiradia yumsida leiba phangani nakandagi kaino yumsibo asaput ki type ta natin tam khayengidubo ngaubu ngabra kaino haidana mombina khambada yengduna hairakhi khambana yeng thorakpada mombi ngan thoi sanu amadi lili leptuna leirammi thangnaba khulga makhoiga lapnaba nattabanina toina natrabasu marak marakta adum thengnai makhoisi mayum khangnadabagi wadani khambana mombida maitei pungmanbia nang yum sida thabak sunaba thamro sida leiramni sibo mombina mabuk yaudaba uyan nanbau yumse aikhoi ta phajabi khoigine hairadana lilide yengli yumsibu sukchauna ningthijana sariba sibu mi kayam leigi itha thajadana maraka thatlaga hanglakliba matawgi matawduda ngakna yenglakli marup ahumdusu punsibada pulapna pabaga imaga aikhoi ahumdani pabasu kari khanbagino asuk sauna sarisi punsibada nuraknana yengduna lilina khumlakpani lilina punsibabu mamangi matamdagi nungsijarakpani punsibanadi karibu khallibano nungsiribra nungsidribra karisu khangdi maitei pungmanbia adudi aikhoi thabak sururagene ko he minai munan nang ai khutta soi sirani ko mombi amadi khambagi mawongduda makhoi pulap noktuna magi mafamda changnaki somdana langlen khoigi mayumdani karino ni aibo taurisibo isani pa ahum pokpabu suningdabana mapa lauba matan tanba ngakta makhoi thakna bo hotnabadane iru yangse kem dawraba isau kanna langlengi mama harasido khongrai niktana famlaga mapa baigana ai mama nasa saibadane ai hawalakano ai ga moiga manaba yaba nattena ai na tandabagi natro ngasi icha manga isau sauna poklibasa ha kaigumba aina atan mamiga oiramadi ama ani da loisangradauni lai ma onthokna haina jakidreda achop aringa amata khangmanati hanurabasi phauba aida sangjakrage hai ngai khoni mama nangbo nacha nupi langlense awang leikai gi rajen gi macha punsiba haibra madu mana pami haibra kaino hainaina punsiba haidi maram mokpa masak phajabaduro moi mapa haidana mathong khangdana haraurakli hai amukta sarangna khinone nacha nupi na pamjabatani nupa masahadunadi karisu khangpu na tena is aigi isabu kaida watana masak thibro mioi sudabro mana isa phangjabadudi maraibak thambaldum satlabani baigana tablapna sarai amuk hawbagi wadani ne natro mapuro ibagi waduda askarino damapa mina ga takiba tare nacha sinupini ne mina het khangkhibada mayumpan khangoi ne lamnaga lampikpane hayeng magi laifam lairoi mayumga pandradi manau nupidu budi khali mayum pan khaidana maga mabung ahum sigana karam thoktrino khangdri rajen huigi lam chawi kaino
Isa nupi na maduda layrani aday mabung ahongi lam macet pibadi kaisu natre kaino ha haidana ha ga haidana matay manawdo nukminari thawai tana tanjadu da thongal dagi langlen yamna tan na changlakpudo uwada mamana ibema nang kaida saluribano kaisu sate ima panghangda hanglakano ay sila sabi parabani Laisabi pabagi niya ay nahanglibasya konjinda toy na toy do na kana ngairibano Laisabi na adom na tauba haw na bro imagi biya manangbo ho tabak laibagi to iba tabak laibagi kaino khangdem ne panghangda hangi mapa baiga na ikai ki khangda khai ai sagi dubu punsiba ngairuri bro machana pisu sa manay ikai khangba janati baba ta punsiba do tabak satkibani adu halakpa ngairini Karam kanda halakte no di khangdi aduna nya aina nungtigi thoklaga ngairido nungtigi thoklaga lairuradi thengnagani dana halakpada adugi bo isana karigi wajaruni thangnaba khugina sanjau paiba mani babu haidana ai khoi sida loksan ge yamna sandokpado adui mayumdani kaisu lapana teda kuksalaga unaru loiradu buisa sidia asengmagirani paba Adudi ay hayeng ta punsiba unaba chalukhiga Salu isa asidi mapagi wahay do tabada langlen haraw ni imungda sensin kirami kali mamara sina mapanang di nupa machado gitabag supam kato kamay na sit nan kay kangam liba senadrabadi kaino ne iya oidawri babo ho bak na dolanga sabira kino oini oiro su kangdri ngay sida hay Kaligi oiroy daw riba no niya. Uy ni, namdan o hela daw ni. Mita kini ko mapa, nang sidi awoy ba? Matay manaw do asum na wari sanari. Makoy gi matcha lang lensi, hingsabi sangi haidana, lay nung sit lay haiduna. Makoy gi matcha lang lensi, hingsabi sangi haibadura, lay nung sit lay haibadura kangdami, amatawi. Amuk saray hawbagi mawongda, masamarusi. Tek tok. Masa tak nipi hek dawi masibuni ngasay mapara zena saray hawbi na chanupi hay kribado numit karanigi matungni sa thoibe haidana mapaandagi langpay satkiba mapara zena machanupi bu kaurakli imungda way kumtawnara mamama masado sutara duna babala haidana haraw na sentoki thadon Mama sumatung inaduna thorakli. Baba, ngarang la kanina pa uselaglaga ngasi oy na lakli di kayo. Ngarang do tienga ba. Aduna ngasi ngan na oy na lakpa na parena. Ada adum lektok laba. Adugi saurira ni sa thoy bibo. May amukta okisi moy mapa. Nasado ko na nung sira. Machada kung kulay suba mapa oy na taurada na hek lakpaga. Haida na ngang dana may oktok piri mapuroy babu. Magi nupigi matawdo da rajensu nokmi tawdo na. Tawri siya mo na masigi nupisa. Isabu kaino nung sidrabadi nang sakro. Haida na macha nupi da misi pat kachindo na magi nupi bulak na zari. Tadoy na. Baba, tamo su tabag subat hang nabakul da satkay. Baba su lang payda sali. Ima ibani kaktalay ba do yam tali. Baba satlabasu tamo di salan gano ba? Haida na mapada angang masagom na wakatli. Raziena. Ay, sa tumbine hairabani na. Salandraga loire na. Nabung hiklak pa ganya. Ipa na hairaga loire na kaino. O nasaan pisis sono sui kang biyo ko mapa. Awoy tana hayeng na. Baba na salaloy hay. Adu taholoy hay. Ada taholoy hay giday nina. Matang sada na ningay tawda na muktokan ni. Isa na tawda na kanana taw ni. Tawda siya no. Mapaay na ngamikay. Isa singi maning tungan gani. Yarese. Sa ising loira bra. Sa aklamin na. Isa irusis singdok laga na. Sak satok na ba taw sida na. Loire. Ay sak tizaram lagi. Moy mapay sa singdok piruro. Asum na numit ado masuhaw kri. Mathangi numit ta. Sana na lang lendo. Mapabay ka na hay kibagong. Tang nabakul. Punsiba na tabag suri ba mafamaduda. Mata tembi haudo na. Punsiba na sana ba ni haida na. At sat hagkapudo na laki.
ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤꯒ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯏꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯟꯗ ꯃꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯤꯂꯤꯌꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯅꯨꯅ ꯍꯣ ꯍꯥꯞꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯃꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯕꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯅꯗꯦꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯦ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯄꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯇꯞ ꯍꯦꯛ ꯇꯞꯄꯗꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯌꯥꯎꯖꯗꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ ꯊꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯌꯥꯏ ꯑꯃꯨꯟꯕꯗꯣ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯉꯧꯕꯤ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯁꯤꯗꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯤꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯤ ꯇꯥꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡꯅꯤ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯈꯦꯔ ꯍꯧꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯃꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯈꯦꯔ ꯈꯛꯇꯒꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯤꯂꯤꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯂꯤ ꯅꯪ ꯅꯇꯥꯕꯨ ꯅꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯐꯥꯎꯗꯪ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯄꯨꯛ ꯁꯧꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯠ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯃꯇꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯅꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯠꯈꯤ ꯈꯦꯔ ꯈꯛꯀꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯌꯦꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤꯅꯦ ꯈꯦꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯂꯥꯞꯀꯦꯔ ꯅꯛꯀꯦꯔ ꯃꯣꯝꯕꯤꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯁꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯠꯅꯒꯦ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯊꯝꯂꯝꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯅꯖꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯪꯅꯖꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯦ ꯈꯦꯔꯒ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯟꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗ ꯍꯪꯉꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯇꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯈꯨꯜ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯏ ꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯔꯥꯡꯒ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯦ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5 ꯂꯩꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗꯣ
Adudasu sanglakpani. Ngarang halakpada ay yamna nungaina suhawi. Makoina thabak suribadudia thangnaba khulgi senjau paiba lausan ga yamna tauba taibungo mani babudu magi yum sabagi oiramina. Sanana paisa paibagi haunabi wajau ngangbi gati taurakro mapa. Rajena karaidaginoda mama taibungo dudi yamna sammina. Wari wataisu yamna samna adum sanay. Paisa pai haibagi pungthok sauthokpagi mami urakti. Ahoy na dumadi isa ni pase pai mabuk tapi habak tawo machutay makut nali untok na nung sikre hay na butsolawida. Sanana ay di paisa pai bagi haunabi wajaw na saong nangangba mi malore hanadi. Ihe masidiya hayraga makha muktarakli. Machanupi masak mataw pajabi amasulay hawina. Asa thakasi ingti na sila nga yarani haybaga tadi. Yam na laibang macha ta na lehawida mama. Tadoy na is machanupi do tamoda kainom kanbagi pabuhoy taram-taram tawa manjala eko wari siya. Rajena ha sumam tayo sa thoybi hayraga makoy mama macha uhumpun na minari. Makoy giminok asi kayam ko'y nasataw riba. Rajen gi imong karam tok lagaba kana na sukhang mangamdri. Nonggam manakaribu tamliba makoy gi maray bakta. Punsiba sulili hoy gi yum saba loiraduna mayum da laydari. Matek mayat habag sa lubada langle na ngay duna at sa tagpang pida matoy na napirakli. Matausing nasu kaidawge laybak paitaw nang di haydana langle na pirak pa at sa takmakoy punna dun samin nay. Matam kara hawkri karam tauriba no kangdi. Mayam si pungangak na kamba pari yamadi toy basu angak pahay ba do oyrami. Noong matakari gumba ingit amata pangki basu layti. Ingen ginini pan ba ratha jatra kang numit asida. Punsiba na bahigagi matsa langlen puto na lakli. Makoy ani sili haydana wawa law narakiba. Mayam na ngak na riba si masikini. Makoy ani mari laynay haybagi pao kananasu takiba laytabana angak papaw haybado oynaribani. Pari koy gi imungdani mataw ahumdo wari sanari kambana. Kaino mana tawrisibo noybo masigi huisaga panglakpro. Aydi mangga chap manaribo noy nabuk yam sindebo namanabada waluli. Pari na ay maasway matha saring asida nangi karando amukta tawrakin. Nang kangan na ko'y karitaw yaw krage. Asay salo nasakto nung sirakre nang. Mataw giwa duda kamba kikitaw na nokli. Toy ba na kangdeda matayam say. Ima pa ba da nasay pao piba sa lubado ima pa ba do ya harahaw di. Mata sabagi sakpa mamadelehawi. Ima di kaang numitan nupi sila ba loy de na mangjari ay di na kapu kapay. Ay ko'y ima baba na bayagi masani hayba duda. Karihino kangdi, ungaite da rasen ga sanaga doitan hayawi. Parina, aduninya, moigi maramda laikai na kariya kangba laibano kangdi. Laikai ni iya yaning dabo daw na tawine. Hana di kangamde. Kambana, amase amukta kauturo toiba. Nupi sili bani kaidana, mana hero sadana laise. Amukta singtoro, matabak to ipum sangri paungnet ki ay masi. Matang do da punsiba mataw ahungge manakta sanglakli. Maubada ahum madu machil do bedreng ngang ba horekli. Parina kaino nang tawri siya ha? Tina ba marup ta paw walot pa nang di marup na ti thoy ba na? Ay koy da kitang oira basu kangalambada langlen koy gi imungi maramda kita oira basu tigal hongni dana. Hayang nang nga mamang na marup oiri bay koy di yeng bangamoy na. Nang na bu marup ni kandra basu. Ay ko'y di madu kanbangamoy. Kambana, langlen ko'y gi imong siya, mina pa na hay na di. Yayaning daba kirup taw bugum taw. Masya nang na langlen sili paw tawa dagi, ninpu ang narakpani. Tuway ba amuksu, imado yam kapawani. Ngasi kang numisida na trabadi, manupisiyan bagi matamlay trabaray dan. Nupi masu kem tak hang dabro, natraga na tawas hadri ba hay badro. Imong siya loy rani hay dan na niya, yang kapawi. Parina. Haisu haibani tao, kaang numitan nupisiyan chong tao ba siya, kaang kong saya na ahal lamang na hay na ba mandi laybani, nang kem tak hangaw drabro. Mataw gi wado da,
punsiba tapna itaw ay sugyan tadi tawribasi karino haifam khangdi haraubasu pokdi sauningbasu phawdi adabu kaino khangdi langlena haiba wase yaningdrabasu yaningbagum taw ay isana phawba karigino khangsadri matawgi waduda ahumdo ngakpaga singnabaga loinana amana amada fat yengnai mayamna ninfungangnaribasi sumabra khanduna mani chummi punsibasi hausik sapi tharaga chatpa sanapotkum tawrabani numit asidagi rajen khoigi imung ahongba kayana thalakadawribani mathangi numitni sana ahing aduma kappayaba kaplaga matha sana nongan khiba khangaudrabani haidokpa chatnabani haidana mangolda ahal aniga mapuroiba rajenga sem sari asomdasu macha nupigi pau hanba laklagadabani haidana harauna macha yungau thiba ahumduni rasine punna wari tawri rajen khoi ngaina macha ni pa ahal ibo sauna baba ai khoi bi masi singine ko ai khoi si lairai lamtu pi e hayeng yenarakpada mabung khoi khanarakani khangdana khura rajen gi macha ni pa do thok hekta chenchen ke manau yai mana asengmani taso ibimase pangdeko khura rajen khoigidi lam yam marang kaina leido hayeng ai khoi silina ohungi sarukti lempana piba konai kaino manau tona amu punsibugi saruk machet amatam kraga atai dei khoina yenthongnarga loire kaino adu yoradi ai chalsi phaiko angau leina amu haujabai wani ngasaim khai macha singi wa nokna taramba mama mapa anido akon bagi machagi angau laina hausabatani haiba wahaiduda mamit manachap yungdona machada serakli rasina haina pa yai mi macha madui wahaido nachildagi anirak suna panganuko mina takragane luhong basi kaini nakok yaw khidreda ko lai manwaisa baigasu adudagi dina nakhoina sagatliba manglan ka to mangda mangra tan baga chap mana doiba shanthi hanba kok singsidia haidana sairi angakpani makhoi mapa machagi wakhal migi maralbu mita khamdaduna makhoigi oinaba hotnari makhoina asumna lairingai nupa mayum su paw haidokpa lakli rasi taha kakhatpirao phida sumda phamsi lakliba singna yani haidana mari kakhallaktuna phida somda phamthagi hek tawbaga baiga asok aringka khangda khai atak aphongnana ikhang khangnadana lairabasibo luhongbudum khara thujansi hairaga pangnakta nokri magi mataududa paw haidokpa lakliba makhoidi karinoni onthokna lemkhidreda aidana khalli rajendi baigagi mohongduda bit yausilaktri laikaina ngangnaribasi sumamba tare haidana khanbada sumahak waba horakli wari watai khara sari longbase mera hiyangaida honglasi haibase nupi mayumna sungya yadi handaki thasida adum hongni yaroi haidana marai tauduna laikri haisaba yaba haisari yaba kauba laikidri isa nupi do kharangana thimbirau aduga luhongbagi sem saba haubiro khairamduna hauna lonchatka khangdakhai fe lauduna sauna pulap makhoi imung sangduna thonggam launa lonchinki tauriba mohongduda paw haidokpa yaurakliba ahal aniduna karinoni onthokna hauna khangkhidreda kaisu khalluno rajen afabata oirasan chalasalo hairaga upai leita nungsuk nungzana na halakli mapuroibagi mai thongdu ubada sanami paina makhoi mapa kai hainarakle kaidauba yauge haidana hangjai rajena yaraktre mama sana gyan tadraduna kaino yaraktre haibabu mapa ahal lamana nungaitana haibe ama luhongbasi ai khoina mera hiyangai sida hongsi haibani adubu makhoina handak thasida hongani haidana sida tatka yaraktribanina sana pakatna ha senbasu kang numitta luhongbasu hantak tasida adum taraba upai leitana sonbani sanana ahal anidusu masong mapak naidaba imungni makhoido hairaga sauna chatkai
Baiga hoigi imungsi laikai miyamna tannai. Maka phongdabagi wani. Laikai dugi misingna makhoigi imungbu hainadi. Kiruk adumak taunabani. Maramdi baiga si maibani. Maiba pura oi haiba yadi. Mina yengba lakiba sulaiti. Ngasi phawbada kabag sabak tamlubani. Adubu fattaba mahai taubadi mahak hara makai hai. Yumlon kairon nabasu mahak na sanging taubadagi laiba ngamdraduna mayum hongnakrabani. Maram masi laibana laikai miyam nasu makhoigi imungbu talliba. Somdasu pausi lili sutari. Mahak nadi punsibana phongdoktrabasu mahak punungsi mahaki thamoibusu khangbi. Nongma natraga nongmadi soidana phongdorakani khanduna nungaiba asama de laizarubani. Adubu tahariba pao sida mahak kaptuna ta laikri. Sumna matam khara haukri. Langlen bu cheluba numittagi rajen khoigi imungsi hanaga manadaba mawong kaya tauba horakli. Yena khalukha amam mathengna mi satpa manba kira ba makho kaya masu taba horaki. Nong masu thadoi na sak thongningai pukham ama khangta taraki. Thadoi khangpre khangna ima haidana kanna lawi. Machana law khibadu sanasu hathu sanglaktuna pakhatna kaidaure sa thoibiya. Thadoi kina ima pukham si kamai tara ino khangta tarai. Tarak maram chadi kon mayam hablagasu thamisida kamaina tara ino. Tagi hairabadi pulap tarak loidrani ima. Ayum sida laiba kiri ima. Karaidano machalasi. Hairaga kapli thadoisu. Sanasu matha sana. Khandre imagi ibema. Yum si karino matauri. Kari taugadabano imasu khanglaktri. Napasu suni nomni khanglakidre. Amukte hidak thakdaba mana. Hidak kana thaglaktuna ngauduna lairi. Nabungna wangangni mama machan phau kauni khanglakidre. Sapham thokba chatluraga. Magi kada tuminna adum sanki. Ima isal haidana harau nachil na naugi no kiebagi konjel tana nilamba imungse ngasidi thawai yaudraba yungumna isuk sukre. Nong masu ahingda sakum lomda kanagumba amana sak thongbagi mawongda konjel kaya taraki. Sanaga thadoigadi makholuda kibana masa thakthangli. Thadoina ima karino tawru isibo ayam kiri baba haudoklusi. Sanana kaisu tawro yesa thoibiya ima lairibasidi karigi isana kiribano haidana machabu thyamjelli. Thadoina ima asumna sum yengduna kayam koina laikisa haibano. Tawraklibasingse nakhoi karimata khangjin usinnaroidabro. Ai laiba yam kiri ima ayam kiri hairaga thadoi ahingduda makhol thongna kablakli kibagi mayaina. Mapa rajen susakumda ngasaidigi tauriba sabtra amadi konjel kayado tai. Adubu wakhal loksing ipakpaksin kri. Akhang ahi tanaduna yengthoki haibagi wakhal su laikidri. Magi thokpa yongauduna ta panglaida marairakli. Asengba maksuni yumsigi nupa oiba singi mabudi marau singasi loina paksilabani. Sidabu tanabani haidana thawai mami thamai krabani. Yumsigi ahal oiriba rajen amadi macha punsiba makhoi nupa anisina tuphak tuphai sanna angawa faigum lai krabadi makhoina tauningbada tauba yari. Nupi anisidi karisu natte khanduna thamai krabani baigana. Langlena punsiba bu ngaina asa thakaya pirakibado isam samna pikiba natti. Mapana laiwa tauduna punsiba bu pangthanaba mai thakraba ngaktani. Punsiba gi thawai mamisu tareng laibigi mai sisinnaduna hiri konduna thamkrabani. Masimaknani mahak anam aha suriba. Masana tauribase karino haiba gyan tajadriba. Langlena haiba wada mathong khangda adumak illibasi. Langlen sumadu mangai mapagi machani haibada karisu notti. Selak pagi mayum tilamdaida lining thau khoirum hanbada yaifa thauni ni bagi mahut mapana takpirakiba layoldu mapukningda sonduna
Kukapi ama kana uhanda na kaptoki. Numitudagi lining taulairimbi ani laiba ngamdraduna mapal toki. Yumlay oiriba mahak laitabagini. Yum si isuk-suk pagom aki tujingba pauribasi. Punsiba amadi langlengi luhongba numitni. Sanay khangdi sanade khangdi baiga na arang phamga kausilaktuna rajen khoigi lining thauda athen potkat ki haidana sanada kanna hairi. Sanaga laiminaramba laikai mane mandol kayana madu sanade tawbiganu haidana kanna yetpadagi upai laitradana sauning na halakhi baiga. Luhongba numit asimadi aki tujung amata tawrakti mahausagun lairammi. Langlena. Tapon siba, ngasisi ibanigi luhongba numit niko. Nangga aiga asum na laibak tinarangba ni haibasa ay di thajadi. Nangbu aigi ipuroibo ay napangjabasa pokpagi mahiyale ay. Punsiba sukari sukumlakti. Ayeng ba amada yeng duna tuminalay. Magi matawdo da langlen sauning na. Kaino tapon siba, ay nangasay day hayri miyam si tadro. Nang di ibani tung na basa kem ta haraudra ba? Manglaga dum layrito ba? Punsiba na. Harawi, kay harawda niya. Haydana, yam na tiyan na pa kong pirakli. Langlen kesin na doon na, ngang na irang hausili. Punsiba ki masada, syok banan ba haurakli. Punsiba supang tara doon na, makoy ani namda na naksinaki. Matanggi ayok ni. Manam mahawal ang mandraba doon hadoy ni imong wairam sit seng tao doon na dukkat pagisim saram ni. Matang doon langlen tumba hawalak doon na hadoy da. Yare hadoy, dukto ay taragi nang ato pa taururo. Inamangay ba tinga ni na niya, may haglay radi mauyeng balak na rani, hausik ko raw hanbag wairam drimale, soy da na hay nakini, ay dum taragi inama. Langlen konjel kalap. Ay na taragi di taragi, nang tawgada ba atay tabag taururo? Si hayba sida angang nang naasugyam na alamal sari dubo karino. Ngarang taluhong laglibaniga kangda kay. Langlen gimuangang sangang moong matawduda. Tadoy sumana ba talado na tumin na sangki. Sum na matam karasu hawkri. Makoy gi imong akiya kang piba de leptri. Bayga ahing toy na laytaw-taw ba lepti. Mana laytaw-taw ba leptri matik asom da razen gi masasok silakpa. Amadi yumda akiya kang piba hengalakliban. Rajen namadi punsiba gimitam saduna lai koram nabat tamliba pochay singdugi nakal da tamduna lai kanna koiram libaiga. Punsiba gimitam do paikatuna lai rol karasuwalaba matung lang ahing ba mayam na mitamdugi masada yetchinduna lai pakda tammi. Aduga mitamdugi akoibada yopini ikoy na kachili hairaga longhuk upduna tamki. Masi tauribagi maramdi makoy na tauba tabakta punsiba na karisu haidana ba masado ipapajin na lehen na bagi damaktani. Madu loiraga rajengi mitamdo amukpay katli hairaga akiba fangna nokduna naraibag tida rajen ibungo. Haraw layseramba na koy imong nga sidi kangkong sayrido. Isano pina na sano pa hekpam siluda na, ha? Maduda ay koy so na koy lantom say ay koy oyawra ba di kom na layraga ni kalakto na isagi mating mapa ay napangliba ni, ha? Hayda na noklaga rajen gimitam madugi makukta saiting kangama na fatin jali. Sum na tao baga asyom da tumno na layram barajen fug hugat na mapada tokigetawi. Sana na tapado na karino mapa karayda sa ki hayriba no ahing nung yay sida. Makinupi na hayriba do tade rajen wadi amatangang da sento kinabakan na mukli. Sana sulay sabat hau na putok to na kan na pari. Machano pibo kaudo na koizyo lay kam oktok hanbadagi rajendo bom ta na hiptaki. Tadoy na, ima, pahabaga tamo ga na handak tawag libasibo kayo no. Asyukan na lang na pa na tawribasi. Tamo tadab chalo. Kay dawre hayda na pauba hang batyang lakti. Sana machagi pa kung pibagi mauta. Tengi sa toybi, potajaruro, isawaram lani. Nga sidi ay napasya sangbuoy na sida layragin.
Icha ithanda tumba kigadro. Natragana sida pulap tumasira. Pamangsida tharaga. Sanasu tauriba mayamsida. Mathamoy puba ngamdrabani. Wakhal na kahalabani. Thadoina. Yani ima. Babagi nakta laibiro. Ima khoiga kasu thangnarisibo. Kaigi kidoino. Ado ima. Horen hoha hairakladina. Ay adom hagdora uko. Ima su potharo. Hairamduna. Thadoi tapna thoglakli. Chucha laksayda kittada. Kittada ngairaba tanjasida. Pairak kilausing na nanthokraba. Pai. Matung tarakpa potadi. Nanthokpa ngambra yengjaw. Haidana sauna soli baigam. Maang na tauriba laithaudo mahay yandabagi. Nongmagi numin amada suni. Tadoy na sak thonglingay sakonggi thongnawda. Karino haiba kangdaba piba mama liyapto na layramni. Tadoy kang pre kang na ima hay na laudo na mama ko'y gikada sanglaki. Sanana. Kaidawri sa to'y biya kanana tanara ino nabung nara. Mapagi pibam sok laba masado yengdo na mama na kapto na layrambado ubada. Mahak na hausik tiyang narakibado tamdabi. Kasu tawdi. Sakloy rin. Baba mi kaptok labra ay na hanggitaw bani. Hayda na ona na kumkirami. Asyum na nomitusu saba takpaloy rado na magi kada sangkirami. Langlen sumaw anaw bini haibagi wakhalga layti. Tabak amatay yawda na makutta hamdo na charami. Punsiba susumkibaga mahak na hay na humnapali. Hausik susak saba tokpaga makutsuk luktok na sangkirami. Mabunggi mataw magne mapagi soksil laba pibam magni. Mana magi kaida magne tadoy mapi tap tanat kaptuna sa iriba singdo loiselli. Ahingi matamni. Tadoy ising kaurangi ising taki haidana sakumda sanglakpani. Sakumda nga saimana ukiba haifang kangdaba pibamdo. Katsillado de liyapto na layrambado mahak uri. Tadoy kina. Karino sidia. Kari masak muhungo. Haidana tag niktuna lumdo na laikirami. Kiba na mahak makol tokini kanna makot na machildo meli. Pibam dusu samil na mafangbadagi fat yeng thorai. Akiba fanglaba pibam duga mitchana bada tadoy masado siyeng kaibugom nikli. Tanjado da akiba fanglaba pibam do tadoy buha lagi haibagi matagom sensilaki. Tadoy sumagi katam na siyendo na tongdo gamlaw na lonsenki. Taumay pudon chukatto na mahak pamong maduda kakatto na makog pawab hayup chingkatto na yam na wana nongan ba ngay kirami. Langlen di nga saydi tauri ba mayamdo dari ba ni. Makoy na tauri ba do mahayale kan ba da nokfe tawdo na tong kirami. Matangi numit ni. Langlen do mapam sa tuwi ni hayda na ngan tahanaga hugat na makisimli. Ngan na hugat na yung gitabak kaloy sinbi ba nati. Mamaga machalga manggonda yan sang siyam do na layri. Langlen ga punsiba ga sut huglak do na kiyam ta hayram da bisat kigitawi. Mamana karay sat ki hayri ba no ni ibiya manakoy ba. Langlen yumda. Mamana sak saraga satlo da na. Kuiroy yam chungal Langlen sauna. Kaino ni ima. Ay ni ipamsat pa sida ngan bang andabaga amuk panari ba siba. Aduga niya saksaba ni satawri ba si saksaba. Sanana. Pare sa luro. Napa sumasangamde. Ho ha hayrakla din niya. Ima ko ngaw ni ngan na di halau ko. Ima uibiya ma. Langlen. Nga si halaro. Noong maninilay ra ka ni. Ana bro ayak bro yum sida lay ba siya ko ngaw re. Tugmam japong ga amata kangdre. Aduna matam karay pamda potharo rage tawni. Tapon si basu yaw na. Mamaugi mataw dudatan na sana. Hoy hayda na kumi. Matam na sumhausin kiba na. Ahingi matam oyakli. Baygadi asyom dalay kan na koromli. Rasen gimitam do gimanungdagi. Lang asang ba matap na. Mamit wisin na. Layrol son na singtorakli. Sana sumapuro ibagi masamaru nantok na syom dalay rambani. Masasyon kraba mapuro ibado nga sidi pughagalai. Aduga sat kigetawi. Sana nagkamdo na karay da no mapay da na hangi. Adu razen angaw bugum na.
Mapanda kauribasi tadra mama haidana hairaklamni. Sana mapuroibagi wakayduda tu kiyauksung. Sanana. Kanana su kaudi mapalda kanasu laiti. Razena. Nati mama mapanda aibu kanna kauribasi nangbu tadabro. Ay toke. Kananu yengugi. Ay kaure haidana Razen toke tawi. Sanana kanasu laiti kaudi aidana mapuroibabu pari. May haki matung Razen tuminna gyan taana tumthakri. Karisu taurakidri. Sanasu waraduna uithakirami. Tanja sidani sanat tongkre kangbadagi. Razen apunaba manapuduna mamang tong hangdoktuna mapal tokirami. Sana karisu kanghaudri. Kangdi karibu toklagaba mathangi namitni. Sana hawalakpada mapuroiba layramdrabaduda koksawbi kai. Pakat na siyan thoraktuna koy titiri. Tanja sida maning lomdagi tadoy na kanna ima haidana laurai. Macha na laukibudu tabada sana sutu na siyan silai. Uri mapuroibagi taway yaudraba haksang na pibam kay na taramlibado maning tong mayaduda. Mamaydo kanagumba amana kung pak na netsin bada saru polang tiek pagong ikokop na kutsin bagi mawong maril tada kay layramlibado. Mapuroy bagi pibam do ubada sana tamoy song na teng tarakli. Tadoy di mapagi pibam do ubadagi kang law-lawram do nam gyan mangkrabani. Kap na law na bagi konjel tabaduda kay daw rabano kanna laykay MISOU hangbat siyang narakbada. Tauram liba pibam do ubada makoy su karino ni untung na nungay kidreda. Kana na butaw ribano matanda sibadi mandi mawong si haydo na sonay. Bayga na ngarang ahing tau kribalay tawdo. Razen gi taway law na bani. Mahak na ngarang lang ahing ba ama. Razen gi mitam sari ba. Laydi do dagi singto kibado. Razen gi taway mamini. Razen sirehek kang baga. Nokto na. Nuhong ba numito da. Atien po to kahalam labadi. Asuk ko'y nasangloy da bani tabagsi. Sida buta na buhot na bada. Kayam di Wari siya. Razen gi mataw mangamsu laykay mising sang do na ningti na loy sanbiri. Bayga ko'y gi imong sulak do na yawre. Afa sado na matay manaw sang do na. Nung hay kidreda ontok na. Ngam kidreda. Kari mataw kauge na. Lahi ni hit mahangi da Razen. Kay da nagkapsin na rin. Sanada su kay su kaluranoy sal sidi. Ay ko'y miyam layri sidi. Hay do na su tiamjin na rin. Ado makoy masel palap yang na duna michi pat katnay. Makoy gi maning tawba yara ni kalara duna. Asyum na matam kara hawkri. Razen gi mataw mangampum na magsuloy kri. Razen hik lay kidabadagi. Langlen gi mabung ahum tohi na lakto na sanay yun na iba kaya tawrami. Masida ngang lurabasu ahal ni angang niga kangda kay tini hekta pubiribani. Manim sana madi Machal na noong mahayro bada langle na manim ni ka kangda kay masangga poida na minung silay ta na pubikrabani. Masimag na kanana su kay su haybang ngamdabani. Razen su sikre augsikti makoy na tauning bada tawba yare kalarado na migi inkol machi yamada sangta macha amaga sajindo na inkon koy do na ka su layrakli makoy gi maral matulmgum na. Punsiba su mapabong hik lay kidabadagi anam aha isu surambado kara makay parak pugum tawri. Langlen. Tabiri bro. Ay sasi inong nuwaiti. Kay dorabano kangdi. Sol honbaga su nuwaiti ipun pulle. Aduga na. Moita mo suka manung sida sumlay bagi mahutta na. Ibong singay ko'y paba ko'y na. Inkol ko'y ribasya. Yaurbo kay dogya. Hayda na isaw langli. Punsiba na. Nang nasanaragay kayo kaybalo. Napamulong da hayo kayo. Aduga sukwi na nang niyum sida layrakpada. Ima ko'y mating pang bayaroy na tinglaga. Noy naman na pa nabungsing na suba sida na mating pang naso haydi kayo ha. Nangoy na pangro. Si hayram do na saum na inakadudagi toki. Punsibagi ha nagamana da ba mataw do da langlen ingan na yeng do na layawi.
Machanupina kanna haimanbadagi laitin yengani khangudrabi sanado ngasidi yengdadi yengthoklagi khalladuna amaibi laimagi manak tamna laglamni laima yamna haibi aran ahui yadabi achumba chatpi amaibini sanabu hek ubadada mahangna pumnamak khangkhrabani samlappa wari su sanana amaibi laimagi mafamda thamoi sokni lijarami sanagi mataudo amaibi laimasu nungaitraduna sana khoigi imungbu fatraba migi maralbu mikaba nupa phaba makhoigi makhuttagi kanbiragedana lepkhri laimana phajjana yenglaba matung khudaktuda mahak masana koisen senduna laithau amasu pangthokpiri pumnamak loiraba matung asumna hairakli amaibi laimana yeng hoi imam haujikti karisu tawraroi imana tinkok laikok pirabani napuroibana manung matam sadana satkhribadusu makhoigi khojil thaurangni nachani pagi mathwai mamisu tareng laibi hairiba laiwadu sijinnaduna pharaga thamlammi adusu imana parei handoklabani aduga amana ne nakhoigi yumlai oiba mahakti mapal thokiba koire yumlai oiba mahak leitabana makhoina irai laina phattaba mahai tauba ngamlibani afaba numit ama yenglagane yumlai oiba mahakto kausinnaba lai khoiramsi se masigi posak mari se nakhoigi inkolgi kachil marida phomjello adu oirabadi mina nakhoigi inkolda nakhoida phattaba tawrakpa ngamloi sana pukning makalamna ima maibia imagi tawbimal nachana mapuksimagi kausaroi imana aikhoibu mapok ama pokpibaga chap manare hairaga sana harau manmana kapli amaibi laimana karigi lamalno masidi amai silon chatpa aikhoigi ithauni adubune nachani pado parei handoklabani nane tapna hanugum tawraklagani adugane nupi machadu budi nungsiraklaroi haidine nachana nungsiraga laukhiba nupi oidabagi pharaga namlai laisilakhiba oibani nane makhoigi potsiamdugi mayai samtharakpagi niko haha kumhai nungai dauri haidana nokli amaibi laimadu sanana phani ima amaibi afaba numit ama yenglaga yumlai oiba maha kauksinbinaba imagi naktana chamuk laksakhige ngasigidi namom amuk yaujakrage ima amaibi aduna phare intina chatlo imana soidana tawbini isagi darkar oiba pumnamak fattaba makhoigi sune laina piba sairak laibani nanthoktunaga chenba yaba natte mahaki laiwado masada amadi macha amasuda texel hanjelakani karisu khallurano imomsidi haidana sanagi pukning themjinbi sanasu hoi ima adudi amuk satserukigi hairamduna mayumda halakli amaibi laimana haibagum makhoigi potche mayak samtharaktuna punsibasu hanagi matauda tapna hanchilakli langlen khoigi imungbu khainadaba horai adubu nongmatadi maka phongjadi langlengi mabung ahumdu punsiba khoigi ingkol matonda sariba sangtap aduda yungauduna thaksa tauduna lairi mondanungaina wari kasu sanari hausikti mafamsa aikhoi silinaugi oiragadabani kananasu thengbagi matik natri mapadusu pavana mai tauraga hatkretana haha ningol mawasi thamai khre kanana haujigai khoida modolai singadaba siga hairadana phak phongnokli matang sidani tonglomdugi punsibana dik haidana khongpakna kautharakpa nisagi mayaina makhoidi khut hanbasu ngamdri punsibana adok phattaba aikhoigi mungmuna khoina mahi toksinba adudasu nattana aigi pababasu phatraba napana chana khoina khatokpiwa hairaga pindaba magal loinana machil manau ahumdo sasan phubagum sathina putharakli langlen sumabung sing phubaduda sauna kaino ta punsibana tawiribaduwa ngaurabra siba tare thakhaga se amata khangdrabra nabaidane nangna phuribado kemta khangdrabra kadaidagi bu khangna gelamja saranaba mabung phurabani sadana
Mana nganglibado karino kangjaba nati saungingbagi mayaina kanghaudi langlengi mamaiduda punsibagi saura kopaktuna kangpai pai silakhiba sapudo kanman kiba na langlen laimaidu tusalli mamaido pai sinduna saina kanglaga punsibada mamit kana yengli punsiba sauna karina mit khuyengno kibu kini nangse napara takthuk ne sorga thatkidong maliko waisi hairaga karemna na noklaga kibagi maonga tawi aduga makha muk tarakli aibu lamja sera kanano henmano ha nachinduna adu haina hairakli bodubo namaidu ikaidro nakhoi imung manung sangna aibu su phabiba ipaga su sena khainanba aduga su noina su asumba sarine nangna aibu mahai tawduna pharabasu laibakta tamlamlabani khanduna ne penthok lagi khalurabani adubu hawjikti nangi mafam leitri yumsida makatana laibasu yaroi hawjima oktaba nabung ohumsi puragane yumse thadoktono chatkho si hairamduna punsiba imung sangki ngasaidigi tawriba matawdo sumang machinda sana amadi thadoisu yengduna lairammi punsibagi ngasigi matawduda thamoi pena kalak pena yenglibani macha singa somda pibam kai kaidana halaklaga tamliba paudo tabada baigai matai manaudi saubada loi chacha lakseida khangani dana sari so macha singa du damu yengduna nathibongdo sao nithibong sa nakhoide haidana mari makhong samnadana shuptek natek tauriba macha singa du da sai silamduna sankri somduna punsiba mahaki kada thamoi sokna mapabu kauduna kapli punsibana baba nachana angabu oirubana ipabu migi makhuta thawai thanjibani mani aina seksindabadagi thokibani pumnama nachana pangal sare paraga nungaini hingzaraga ni khalamba ipagi asa nachana tangoi olankre nachabu amuk tangak yoko baba nacha yam lankre mathangi mapuk haibaduna lairamlabadi babagi nacha waina adumak poksaduna ipagi lamal singjagi antaki mapoksidadi nachabu ngakpiramuko baba sumna punsiba penana kapchari mamaga machalga na suthemludre mathamo yangnaba pena dum kapalli matam khara suadumak haukri punsiba khoigi imung hanagi phibamda hansilaktuna nungsinana laiminaba horakli somdana khoiramba yaba lai khoiramduna mang taknaba sillabasu baigagi thaurang aremba tari karina amai bilaimana piraktuna sana khoigi inkol chuthek marida pungkhiba posaktugi mayaina fattaba pumnamak ngak thok kan thok pikri langlen su sor honba nungaiti hairambadagi haujikti tawjarubagi mahaina laithung paktuna mapal thokpa yada lairedu machani pahum suado mangai uktaba sum helakli mayumda phawba hangjilakani khangda ngauduna lainakrabani macha singi phibamdu uraga sauningba henman khibana sana khoigi inkol nungda lairiba posaksi karino madubu lauthoklaga magi thabakta kaya toy lairoi khallaraduna ahingduda rajen khoigi mayum tamna lona lakle baiga rajen khoigi thonga yauraduna tominna sanglaktuna leiba khotpa horai karaida pumlibano haidana man leiba kanna hotlingai tanjadudani mahaki maningdagi sor sauna khonjilakhiba sabum lauraba sorama saubuga loinana holibadu tabada baiga kina masa thak thangingna mamai lei thorakpani phibam gairaba rajengi thawaina mamai itek makok phaijai sat makhong makot maning mamang ona mamit musin muna pangladuna akiba phibamda leptuna lairammi baiga mathwai hingnana bakkanna muktang lauramduna mafamdo thadoktuna mayum tamna senki adubu thonga yausilakpada rajengi thawaina makhong paiduna soro laktuna singthoklaga tamthina olaba matung mihatina hatok lamduna laman khumli no ngalakpada baiga gi asiba haksang makhoigi inkol matonda taduna lairambada ubada rasidi wakhal mangduna haithakri laikai miyamdi rajen khoigi imungda makhoina tauramlibadu ninphu tabadagi kalak peli masana tawjarubagi mahaini migi mahangnaba silubagi masada teksil hanjelakpani ngakningai oidi haidana
makhoi masel wari sanai. Mani, migi mangnaba taurabadi isada teksil hanjinba haibase soidra wafamni. Tuba tappa haiduna tonganbani. Adubu mahaidi soidana adum panglakini. Adumaknabu ngasi migi mangnaba tauruba baiga hoigi imungsu kahangkong saina takriba. Matam karage tungda punsibaga liliga punsi laipul siamduna yumban minaki. Lili amadi makoigi imung nasu punsiba koigi wari kanglaraduna makoi mara laite kangbiduna machanupibu thajarakibani. Punsiba su pongdo kidabagi wani mahak nasu lilibu tamoi sengna nungsijakibani. Nongma natraga nongmadi fongdoki kanna layrakibani. Adubu ngasidi sorna thaujanbiduna nungsi waithongnaredo. Thado isu matamgi matung inna thaja yonja tawkri. Sana asu macha mamaugi seba ningtina pangjaduna kuya to sitna laijari. Asum na makoigi imung manung nungai ay fana nungsi sana na pankirami. Makoigi nungai ba mataw uraga rajengi thawai na lairam lendagi penjana mumon minok tamduna santi pangna mahaksu laikirami. Matang asida wari simapung pano loisinjari. Wari asibu tabirama matungda mayamgimon kaminda fongdok piramu. Aroy boy na bikas NBS na mayambui kokno na kurung jari.